Хабарымызды жалғастырамыз. Қалалық полиция басқармасында 200-ге жуық нәзік жанды жұмыс істейді. Бүгін 8-ші наурыз мерекесіне орай шен таққан арулар құрметке бөленді. Шара шығармашылық ұжымдардың қатысуымен ұйымдастырылған мерекелік концерттен басталды. Әсем ән мен биге тәнті болған арулар қызмет жолындағы адал еңбегі үшін марапатқа ие болды. Қалалық ардагерлер кеңесінің төрайымы атынан ішкі істер органдарының ардагері Күлбаран Бекеноваға көп жылдық қызмет үшін алғыс хат берілді. Сондай-ақ ерлермен ұйық тіресе қызмет атқарып жүрген әйел полицейлерге төс белгілер мен медальдар табысталды. Ал екі нәзік жанды мерзімнен бұрын кезекті арнайы шенін алды. Солардың бірі Наталья Цапова. Мен аға лейтенант арнайы шенін алдым. Алдағы уақытта да ішкі істер органдарына қызмет етіп, маған артқан сенімді ақтауға тырысамын. Сондай-ақ нәзік жандылар қауымын мерекемен құттықтап, әйел бақытын тілеймін.